Kali ini kita akan unboxing HG1/1.4 Police Zaku dari brand mekanik model. Tanpa berlama-lama lagi, langsung saja kita bahas terlebih dahulu boxnya berikut ini. Memiliki box berbahan kardus yang menurut saya kurang bagus karena terlihat bekas penyoknya yang lumayan jelek. Memiliki warna dominan gelap, serta ada tulisan No AK12 di bagian depan dan tulisan Mandarin di bagian bawahnya. Untuk sisi-sisi samping atas bawah kanan kirinya polos, begitu juga dengan sisi belakangnya. Sedangkan untuk ukuran boxnya sendiri, bisa dibilang cukup tipis. Dan langsung saja kita buka boxnya dengan cara menarik bagian sampingnya, kurang lebih seperti berikut. Di sini, kita akan menemukan 3 buah kantong plastik yang isinya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, dan totalnya ada 11 runner. Serta ada juga selembar stiker yang isinya cukup banyak dan sebagian besar berwarna putih. Sedangkan yang terakhir, kita akan mendapatkan kertas petunjuk rakit atau kertas manual, ukurannya cukup standar, serta terlihat memiliki 5 halaman proses rakit. Jadi, kemungkinan tidak akan butuh banyak waktu untuk merakitnya. Dan langsung saja kita lihat proses rakit cepatnya berikut ini.